Hello guys, haino haino phai kaham ani channel o jotono no. Tei kha khaio jotono kaham tongna hinwi. Hingkha hingkhe ang bo kaham no tongo. Hingkhe norok nugwi mankha na tabuk, onek, tamo sanai o student, job khainai, jotono bo jaga kwlwkjak, betting ebo. Wngya khe chini Kokborok bai tamno sijak, kaisa jua hinwi sinijago eba saimanjago. Hingkhe ang omoni apps ni mung sana thangliya, tangwi hingkha khe o apps ni mung sakha hingkhe eba jekunu bongni bagwi sana thang hingkhe to bongni against o ang sama kwlaio. Hingkhe borok ani mo sure copyright rinai omoni bagwi nokno ang indirect khe buji rina thanai. Norok nai naidi. O topic no mane jodi nwng serious khe nakha hingkhe ba nini life kaham wngnai, jodi nwng serious khe naya khe nini bai nini eba baksa ba ano jolijaknai, tangwi hai sa, tangwi hai hinwi. Kintu chini borok onek kwlwgwi tongkha jua o. O jua tamo tabuk khe mobile bai se wngsio. Agi khai yakni rang bai thwngmani alka, mobile ni thwngma bai alka. Mobile ni hingkha hingkhe naidi onek borok nosto wngwi tongo, student rok bo wng tongo, job khainai rok bo wng tongo, tei omono hoite family o to problem wngwi nongo. So omono chwng tabuk puilani simi chengnai. Bahai khe omo problem wngkha eba problem bo level o thang tong tabuk. So norok khwnai naidi phang simi. Puila hingkha hingkhe agini simi sanai. Chini India o agi tam choli. India saliya chini Tripura o sasiwana. Boyes gwnang rok tas thwngo. Tas to kunu wngya na. Hingkhe tas simi thwngma bai, thikno tas thwngma bai bo onek problem wngo, family bo onek wngo. But cherai rokno, cherai rok thwngrwkya agini dino. Sudu boyes gwnang bura kaijajak, like, boyes gwnang, boyes gwnang simi thwngo ta. Hingkhe nogo to problem wngo omoni bo. Haiphano student problem wngmani alka. Hingkha hingkhe mature borok problem wngmani alka. Mature borok jodi problem wngkha hingkhe borok khe bongni bokhorokno tei kisa control khai mano. Kintu student life je cherai borok wngkha hingkhe amtwi rangni crisis wng thangkha hingkhe o problem no stable khai maya. Eba tamo hwnai control khai maya wngthong. Norok buji khna. Hingkha khe o jua agi sudu boyes gwnang rok simi thwngo. Hingkhe tabuk tamo wngkha? Tabuk hingkha khe mobile phaikha. Mobile phaimani pore tamo wngkha? Mung sakai to ang, ani mo copyright khlainai ang nono sure sai tongo. Hingkhe ang nono indirect khai sai tongo. Mobile phai, mobile o tamo wngkha? Online game wngkha. Aswkno sakha ble, tei tang nono bising bising saliya bongni apps no, bongni ngono sakai to borok ano sure copyright nai tangkha ang bong against o sao tangkhe, o platform no nai do, platform o sabo sabo wng promote khai tong. India government khai tongo. Tei Tripura ni kotor kotor blogger, YouTuber, borok bo khai tongo tei borok simi ya. India ni jotono je blogger eba YouTuber borok jotono khai tongo. Emne ang sama kha amtwi se, ang nokni against o saya norok thikno promote khaio, but kok kwrwi rangni bagwi income ni bagwi khaikha. Kono wngya. Tobo ang khai o message hwnkhe ang sikla rokno rwma se, ang kemni against o thangwi saya. Ta hwnkhe sikla rok onek problem, onek problem wngwi tongo. Jodi khwnadi o kok jodi kwtal eba problem wngnai rok nai tongkha hwnkhe, jodi borok example, jodi YouTuber rok, borok blogger rok jodi borok oro se lakh lakh nokno phunugo kwrwng khai bwswk ekbare se 1 lakh rok manpai phuru. Borok blog khaiya kwrwi borok omono thwngkha bwlasa. O nokni bokhorok bongni uansukmung bai nokni bokhorokno wasta khaijak di. Puila ang norokno sao. Borok norokno lub phnangwi se norok omoni hoite mane mada mano mada maya hinwi problem aba mane lub wngwi thangwi borok thwngjak thwngo. Kintu agi hwnkhe omo hai kebo saimanya bagwi kebo thwngya. Hwnkhe tei kaisa dino nongni 50 taka 100 taka thangwi tongo, thangwi tongya hinmaya. Onek borokni dino 100 taka, 250 taka phaino romdi. Hwnkhe nini dino aswk khe thangkha hwnkhe nini maso bwswk phainai di, hwnkhe nwng income bwswk khai. Jodi student wngkha hwnkhe. Kintu job khainai rok hwnkhe borok tebse rang tongo, borok tebo swprago. 100, 1000 dino haino swprago. Hwnkhe o problem ni twi sabo sabo problem ni twi sabo sabo kwlwgwi tong. Student life, student life bahai khe problem kwlwk wngkha hwnkhe borok semester rina bagwi nogo family ni rang nao. Hwnkhe dol bai phunukjago eba borok mobile o se tabuk to mobile o video naikhe se omoni advertise phaio. Hwnkhe borok kisa rang sabo khe rang kwrwi tongna muchung ba hwnkhe nugwi se tongo hwnkhe ba thwngwi nai ang kisa mada mano, tini kisa mada mano hwnwi, kintu puila hwnkhe nono borok profit no rwo. Kubui da uansuk naidi norok. Puila hwnkhe nokno kisa misa profit rinai. Hwnkhe norokno mandiwi borok no bokhorok wash khaio psychology hoite. Psychologically norokno change khai khe tei kisa mada mano, mada mano hwnwi naising khe, naising khe thwngkha khe kisa, kisa, kisa khe nokni soklaio. Waisa waisa manwi rwo khe soklaio. Hwnkhe ma hai khe loop khai nokni brain no wash khai khe borok nok jeske phano bono interest nangnai. Ta hwnkhe bongni omo jodi nokno waisa wuisu kebo beat khaiya phuru khe kwbangma aro khe phunuk jago. Ta hwnkhe borok nugwi tongo bongni omo, bongni under o se control wngkha hwnkhe to borok nokno jesa phano khai phunuk man bwle hai riba na. Omono bisas ta chadi. Student life rok omo thwngwi kebo ba nok bara rimaya wngo, kebo ba semester fee rimaya wngo. So o kok ang tini bahai khe sai mankha hwnkhe ano ani mwnai masa bo share khaikha problem ni twi ano kisa, mane ano sakha, "Dara nwng le kisa amtwi amtwi khai tongo video, sikla rokni bagwi onek problem wngwi tongo, kisa nwng borokno message kaham ridi eba moni twi kisa sakha di," hinwi sao. Hwnkhe aboni bagwi ang sakha, hwnkhe omo onek topic kaham no hamya wngya, ta hwnkhe kha sina nango. Juano lob wngwi lab kwrwi life o nijini rang chai naidi, omo hai bwkha tongthok kwrwi. Nwng o jua o lob wng thangkha hwnkhe nini bokhorok hoite nini bwkha hoite jotono change wng thango. Nwng o jora o nwng aswk khe tension wngnai, nwng borokno phano bui buthar khe mano nini problem rang ni twi. O problem thang khe keboni ba lakh lakh thangjak tongo, thangya hinwi manglang norok. Student ni to paikha, student ni to problem. Kebo baksa ba rangni bagwi suicide khaio. Hai semester fee rok aswk lakh lakh bai khe rimana ba nogo bo sarak yang thango, baksa baksa kiri thango hai diba na. O chini mentality change wng thango, kunu wngya. Nogo sabo problem le kunu se wngya do, hai phano borok, ang nono saya diba puila ono. Je borok kisa mature wngjak phano boyes kom khe borok bokhorokno control khainani onek tough tongo, mo hai rangni twi hwnkha khe. Hwnkhe tei kaisa tabuk hwnkhe job khainai rok, job khainai rok tamo borok to rang gwnang, borok nugwi paio bongni, bongno detail add ma khai bwle na oro, hwnkhe detail add khai borokno puila o borokno teibo rang rio, hajar hajar lab rio borokno, last o khe bongni teibo khamo. Hwnkhe nokno ang omono sao, rang bai khe bongni bo kham. Tang khe bo to rang gwnang, bo teibo kwbang kwbang swprak, teibo hit, hit, teibo hit, teibo hit bo. Omoni bagwi bongni khai teibo khamo. Kintu job khainani bagwi borokno khai kebo sai maya. Kintu student rokno hwnkhe ang nokno please request khaio, ta thwngdi mo hai. Norokno borok omo haino lob phnangwi lakh lakh hai hai hinwi rwo. Omono bisas ta khaidi. Thwngya tongkha onek chanai. O rang bai norok nong dol bai enjoy khaidi. Family no enjoy, family no nangkhai nini mwnai dara tongkha khe bono gift ridi. Omo hai tongthok tei kunu jaga manglak. Nwng waisa se gift naidi nini family o. Onek nono chajakno eba nono onek hamjakgano hinwi kha khaio. Hwnkhe nwng daily se rang swbai mang tongkha, hwnkhe nini family no chajakno ba. Borok bo sok wng thango bujikha, jephuru nwng rang kwrwi hai hai hinwi sakha hwnkhe. Omoni bagwi ang nokno sao, rang eba chuwano yakardi, please. Amsukno ang nokno tini sanai. Kok to teibo tongo, haiphano saliya. Tang hwnkha hwnkhe bujinai borok aswk baino buji khna kha khaio. Hambai, jodi chwngno paithak jora nai tongkha hwnkhe, jodi ani channel no subscribe khaiya khe subscribe khaidi, share khaidi nong jolongno. Omo onek problem kotor wngjak, norok nugwi mana, jua o onek kwlwkjak chini Tiprasa rok. Aswkno hambai.